Rahayu. Rahajeng semeng semeton titiang sareng sami riki sané wénten ring pawedangan Pura Puseh, Désa Adat Taman Kaja. Lugrayang titiang pinih riin ngaturang suksmaning manah duaning ring galah becik puniki titiang prasida nangkil iriki ring pawedangan Pura Désa, terutama Kaja niki. Wénten mabuat pisan jagi aturang titiang akidik ring semeton sareng sami ngeninin niki wabah virus corona sané mawasta COVID-19. Ngiring sareng-sareng Ratu semeton sareng sami, yatnain saking iraga sareng sami, mangda nyarengin protokol kesehatan. Nah, titiang ngaturang suksma, duaning jero bendésa taler kasarengin antuk jero kelian dinas, sampun ngamargiang protokol kesehatan munggah punika, sané ring ajeng jagi ngranjing ka pura sampun madaging genah ngwajikin tangan nganggén sabun ring toya sané mangalir. Kaping kalih taler sampun Ratu Ida Dané ritatkala ngamargiang ayah-ayahan iriki ring Pura Désa, Pura Puseh, sampun sami nganggén masker. Nika titiang aturang suksma banget. Kaping tiga taler iriki ritatkala Ratu Ida Dané ngamargiang ayah-ayahan, jarak ritatkala makarya sampun taler becik niki, sampun nganggén jarak 1 meter kantos 1,5 meter. Nah, nika sané becik niki sampun ngamargiang protokol duaning iraga niki kantun wabah virus niki kantun menyebar iriki ring Kabupaten Gianyar, ngiring sareng-sareng yatnain. Dumugi Ida Sang Hyang Widhi Wasa ngicénin iraga karahayuan sareng sami, mangdané warga titiang khususnya iriki ring Taman Kaja ngamangguhin karahayuan dan keselamatan. Ngiring sampunang surut-surut iraga sapunapi imbauan pemerintah, ngiring titiang lan Ratu Ida Dané sareng sami ngamargiang dumugi sami ngamangguhin karahayuan. Inggih wantah akadi nika titiang matur, kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, suksma pisan niki, Bapak Babin. Babinsa taler, sampun ledang ngrauhin kita riki, mastikayang napi imbauan saking pemerintah mangda sayuwakti kamargiang, duaning COVID-19 niki jantos mangkin kari penyebarannya ring kabupaten miwah ring Jakarta Bali. Nggih, sapunika atur titiang, malih pisan titiang aturang parama suksma sareng Bapak Babin Dinas sareng Babinsa sampun ledang nibakang galah ngrauhin titiang riki, mastikayang sami imbauan pemerintah sampun mamargi. Nggih, suksma. Bos-bos manten sambil makarya niki. Duaning niki wénten, titiang karauhin antuk Bhabinkamtibmas kecamatan niki, pacang wénten atur niki.